Ho niam hlob thiab txiv hlob, zaum no neb txhob laj tsis muaj tas lawm, seev yees ntxwg nyuag qab rooj vag lawm. Zaum no neb txhob laj tsis muaj thiab lawm, seev yees ntxwg nyuag qab rooj kiab. Zaum ni ho ntaub tas thiab ntaub thiab tas peb puas rau cawm fwj cawv qaub. Zaum ni ntawv tas thiab ntawv los thiab tas peb puas rau cawm fwj cawv. Zaum ni ho txhob neb li plig cov xeeb los nto plaws lawm ib tog tiaj lauj. Zaum ni neb nyob plaub hau dawb tim paus xwm xov nyiaj. Zaum ni lauj, txhob neb li plig cov xeeb los nto plaws lawm ib tog lauj, neb nyob plaub hau dawb tim paus xwm cag dom. Zaum ni lauj, laj tas thiab laj, txhov tas thiab txhov lawm, thiab tas peb tas peb taw txhov ntsib, thiab tas peb puas rau cawm ciaj nqaij luaj zuj liab. Thiab tas peb tas peb taw txhov dua lawm, thiab tas peb puas rau cawm ciaj nqaij luaj zuj qhuav. Zaum ni ho noj txhom yeeb txhoj los haus txhom yeeb kheeb, noj tas cia nce toj yuav tsis ntiag nroj lawm, nqis hav tsis ntshaus raws lawm, noj tas tsis npau suav tshaib os, haus tas tsis npau suav nqhis lauj. Tsis txhob mus nram mab tsam mab khib, tsis txhob mus nram sua nyob tsam sua chua lauj. Tshaib nqhis los nrhiav qeb cov ua me tub me nyuam. Txhob mus nram mab tsam mab khib, mus nram sua tsam sua chua. Koj hais li ntawd tag ces koj pe, koj pe tag ces thaum koj yuav sawv ces koj rov qab pe ib pes thiab ces koj hais tias, ho niam hlob thiab txiv hlob, zaum no ib tug thiab ib txoj sia, 10 tus thiab 10 txoj sia lauj, 100 tus thiab 100 txoj sia. Zaum no txus thiab txus leej kav txhiab vam nyeej lauj, txus thiab txus zoo kav txhiab vam xyoo. Koj hais li ntawd tag ces koj rov qab pe xwb. Thaum koj pe tag ces koj yuav sawv ces koj rov qab pe ib pes thiab koj mam sawv. Koj sawv ces koj hais tias, ho niam hlob thiab txiv hlob, yog neb li plig cov xeeb los yog neb li fwm theeb os, nrog neb sam lub sawv yeej pov. Koj hais li ntawd tag xwb no ces nws yeej tiav li ntawd xwb, kuv paub me me li ntawd xwb no yom.